Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин аслӑ редакторӗ Владимир Евгеньевич Егоров. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Владимир Евгеньевич, ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче эпир Иксӗлми ҫӑлкуҫсем ятпа иртекен фольклор ушкӑнӗсен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пирки калаҫнӑччӗ. Халь ҫак темӑна тепӗр хут хускатма сӑлтав тупӑнчӗ. Мӗншӗн паян сӑлтавӗ ҫакӑнта пулни ӗнтӗ нумай пулмасть ҫак кунсенче Оренбург тӑрӑхне ҫитсе килтӗм. Тутар Республикинче пултӑм икӗ районта, Оренбург облаҫӗнче икӗ районта пулма тӳр килчӗ. Унта вырнаҫнӑ, пурӑнакан пирӗн чӑвашсем патӗнче ҫак фольклор ушкӑнӗсене ҫырма тӳр килчӗ. Кам иксӗлми ҫӑлкуҫсене хутшӑнас тет конкурса. Айтӑр-ха хамӑр телекуравҫӑсене аса илтеретпӗр. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем мӗн вӑл, мӗнрен тӑрать? Паллах ӗнтӗ, иксӗлми ҫӑлкуҫсем вӑл Чӑваш наци радио хумӗсем ҫинче иртекен радиоконкурс. Вӑл ӗнтӗ 2012 ҫултанпах тытӑннӑ. Ҫулталӑк хушши эпир радио хумсем ҫинче тӗрлӗрен ушкӑнсене, ну, паллах, пӗр кӑларӑмра икӗ фольклор ушкӑнӗ тупӑшать. Вӗсем вырӑнти юрӑсене юрлаҫҫӗ. Пӗр юррин те вӑл инструментсемпе каламасӑр, музыка инструменчӗсемпе каламасӑр акапелла тетпӗр ӗнтӗ, тепӗр юрри кӗвӗ инструменчӗсемпе каласа. Икӗ юрӑ. Вӑл вырӑнти юрӑсем пулмалла. Апла пулсан икӗ ушкӑн пӗр кӑларӑмра тупӑшать. Хошӑ мала тухать. Ҫавна вара палӑртакансем пирӗн жюри членӗсем. Вӗсем паллӑ кӗвӗ ӑсчахӗсем, ӑстисем, ҫавӑн пекех радиотлекен ҫынсем, юрра-кӗвве юратакан чӑваш ҫыннисем шӑнкӑравласа хак параҫҫӗ. Кӑна эпир ӑнлантӑмӑр. Фольклор ушкӑнӗсем эфира килмеҫҫӗ вӗт вӗсем. Эсир вӗсене маларах ҫыртарса илсе эфирта янраттаратӑр вӗсен кӗввисене. Вырӑна тухса вӗсем патне ҫитсе эпӗ хамах ӗнтӗ ҫырса илетӗп вӗсене. Ҫавӑн пек профессиллӗ лайӑх шайри диктофон пур, таса ҫыраканни. Вот ҫавӑнпа ҫырса илетӗп, илсе килетӗп. Эфира кӑларма ӗнтӗ радиохумсем ҫине кӑларма туса ҫитеретпӗр, тастатпӑр, режиссерсем, журналистсем пӗрле ӗнтӗ эпир хамӑр ӗҫрисем. Вара вӑл эфира тухать. Вара вӗсен кӗвви-ҫеммине эфирта янрататӑр та специалистсемпе лайӑхраххисене суйласа илетӗр. Тӗрӗс-и? Ҫапла, палӑртатпӑр, кам ҫак кӑларӑмра пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ-ха. Ӑна палӑртатпӑр. Вӗсем пирӗн пуҫтарӑнса пыраҫҫӗ кашни кӑларӑмран кӑларӑма. Вӗҫӗнче, ҫулталӑк вӗҫӗнче эпир вара ҫав чи мала тухнисенчен тата тепӗр чи пултаруллисене пӗрремӗш-иккӗмӗш вырӑн палӑртатпӑр ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫне те тӗрлӗрен номинацисем пулаҫҫӗ унта пирӗн. Владимир Евгеньевич, халь эсир каларӑр нумаях пулмасть Оренбург тата Тутарстан тӑрӑхне ҫаврӑнса килтӗр. Мӗнле ушкӑнсемпе паллашса килтӗр, мӗн ҫырса килтӗр? Пилӗк ушкӑнпа тӗл пулса калаҫма тӳр килчӗ. Вӗсен пултарулӑхне каллех ҫырса илме пултартӑм ӗнтӗ. Кунтан те, паллах, палӑртса каламалла, культура министерствинче ӗҫлекенсемпе пӗрле кайрӑмӑр эпир. Вӗсем хӑйсене майлӑ, хӑйсене евӗрлӗ экспедицие тухрӗҫ. Вӑл ӗнтӗ Светлана Тяхмусова, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн пай пуҫлӑхӗ. Вӑл юрӑсем пуҫтарать. Ҫӗралла яхӑн юрӑ пуҫтарчӗ вӑл. Ҫав темиҫе района, республикӑна ҫитсен Тутар Республикинче, Оренбург облаҫӗнче сыхланса юлнӑ ӗлӗкхи юрӑсене пуҫтарчӗ. 90 ҫул урлӑ каҫнӑ кинемисем те пулчӗҫ унта, ватӑ ҫынсем, арҫынсем те, салтак юррисем, юпа юрри, рет юррисем, тӗрлӗрен юрӑсем сыхланса юлнӑ юрӑсене вӑл пуҫтарчӗ. Эпӗ вара ӗнтӗ, паллах, иксӗлми ҫӑлкуҫсем валли, конкурс валли фольклор ушкӑнӗсемпе шӑпах ӗнтӗ юрӑсем ҫырса илтӗм, палӑртнӑ юрӑсене. Вот Оренбург облаҫӗнче чӑн малтанах ӗнтӗ пӗр акӑ шӑпах кунта сӑнӳкерчӗк. Вӑл Оренбург облаҫӗнчи Абдулино районӗнчи Анатри Кӑрми ялӗнче Ҫутӑ ӗмӗт ушкӑн. Вот эпир пынӑ ҫӗре шӑпах вӗсем ҫакӑн пек тумланнӑ, кӗтсе илчӗҫ. Шел, телеоператор пӗрле пулмарӗ. Ӳкерсе килнӗ пулӑттӑр. Ҫапла. Тепӗр районта та пултӑр мар, Оренбург облаҫӗнче, вӑл Грачевский район теҫҫӗ Вот унта Ҫирӗкли ялӗнче пултӑмӑр. Вот енчен те малтанхи ялпа Оренбург облаҫӗнчи ҫак тепӗр ялне илес пулсан, малтанхи ял ӗнтӗ вӑл Анат Кӑрми, вӑл. Йывӑртарах аталанса пырать. Унта чӑваш чӗлхине вӗрентмеҫҫӗ шкулта. Ҫемьесенче кӑна чӑвашла калаҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа кӑна аталанса пырать. Ҫапах та вӗсем ҫав тери чӑвашлӑха юратаҫҫӗ. Хӑйсем тумӗсене те тухьясем ҫӗлекен, хушпу тухья ҫӗлекенсем, хай йӗркелекенсем те пур. Питӗ хавхаланса ҫӳреҫҫӗ ҫак ушкӑна, юрлаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. А вот Ҫирӗкли ялӗнче вара унта шӑпах паллӑ писатель, прозаик ӗнтӗ Иванов Влас Паймен ҫуралса ӳснӗ кӗпер роман ҫыраканӗ ҫав ялтан. Унта арканнӑ пулсан та ӗнтӗ ҫав ялти хуҫалӑх тытӑмӗ, унта 17 фермер чӑвашсем, пурте чӑвашсем. Ытти районсенчи, ытти ялсенчи, вырӑс ялӗсенчи ҫӗрсене ҫӗрлесе пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Ялти ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ Рыбаков Николай Алексеевич вӑл хӑй чӑвашлӑхшӑн питӗ тӑрӑшакан ҫын. Ҫак яла пуҫласа яракансене вӑл Оренбург облаҫӗнче чи ӗмӗрхи ялсенчен пӗри шутланать чӑваш ялӗсенчен. Унта вӑл чӑваш тӗррипе туса питӗ хитре палӑк туса лартнӑ. Апла пулсассӑн аякра пурӑнни пӑхмасӑр пирӗн йӑхташсем хӑйсен культура пирӗн культура вучахне сӳнме памаҫҫӗ. Ку хавхалантарать, савӑнтарать. Тата камсемпе паллашса килтӗр, каласа пар-ха. Паллах, ҫула май эпир Тутар Республикине те кӗтӗмӗр. Тутар Республикинче Ҫармӑсан районӗнче пултӑмӑр эпир. Унта чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫ? Унта чӑвашсем лайӑх пурӑнаҫ. Унта ҫыхӑну вӗсен. Тутар Республики те вот вӗсен аталанма майсем туса парать пулмалла. Вӗсем хӑйсем пӗрле питӗ ҫам пек тачӑ ҫыхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ҫак фольклор ушкӑнӗсем те тӗлӗнмелле лайӑх юрӑсем, вырӑнти юрӑсене сыхласа хӑварнӑ. Сӑмах май, Оренбург облаҫӗнчи Ҫирӗклӗ ялӗнче унта чӑвашсем хӑйсен вӑйӗпе чиркӳ туса лартнӑ ӗнтӗ. Чиркӳне халех хута ярайман-ха, но ҫапах та ҫав хушӑрах вӗсем вырсарни шкулне йӗркелеҫҫӗ. Вырсарни шкулӗ ҫак чиркӳ ҫумӗнче пулать, унта вара йӑлтах чӑвашла вӗренӳ йӗркелесшӗн вӗсем ҫак вырсарни шкулӗнче. Апла пулсассӑн ӳсес тени чечек вӑл чул хушшинчен те шӑтса тухатех. Ҫакӑншӑн савӑнмалла кӑна. Владимир Евгеньевич, хамӑр тема патне таврӑнса калӑр-ха тархасшӑн. Оренбург тӑрӑхӗнче пултӑр, Тутарстан тӑрӑхӗнче унччен тата ытти таврашра пулнӑ эсир. Халӑх юррисем пирӗн чӑваш халӑхӗн пӗр халӑх-ха эпир. Юррисем уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Паллах, уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вот Самар тӑрӑхӗнче хӑйне евӗрлӗ юрлаҫҫӗ. Вӗсем тӑсанкӑрах. Унта тӗне кӗмен чӑвашсем те пурӑнаҫ. Вӗсен юррисем хӑйне евӗрлӗрех. Вӗсем пирӗн фестивале килсе тыткӑнламаллипех ӗнтӗ хӑйсен юрри-кӗввипе савӑнтарчӗҫ те иртнӗ ҫул та тата маларах та. Вӗсем вырӑссем хушшинче пурӑннине пула вӗсен юррисенче, вот чӑваш юррисенче ҫав вырӑссен кӗввин енлӗхӗсем палӑраҫҫӗ. Тӑсанкӑрах юрланисем Оренбург облаҫӗнче те пур. Пирӗн чӑвашсен юррисенче ҫак палӑратех. Владимир Евгеньевич, сирӗн аслӑ ҫул ҫӳревпе эпир паллашрӑмӑр. Хальлӗхе сирӗн тата тӗллевсем пур пуль-ха ытти тӑрӑха ҫаврӑнса килме? Паллах, енчен те ку проекта эпир вӗҫлемесен, малалла Тюмень тӑрӑхне те ҫитсе килес кӑмӑлсем пур. Эпир ӗнтӗ пӗрле ӗҫлетпӗр Светлана Григорьевна Лаврентьева. Паллӑ специалист вӑл фольклор тӗнчинче. Чӑваш Республикин тата ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ фольклор енӗпе питӗ нумай ӗҫлет. Вот ытларах ӗнтӗ эпир унпа палӑртатпӑр, ӑҫта каймалла, камсене ҫырса килмелле вӗсемсӗр, паллах, ӗнтӗ пирӗн радиоконкурс та Апла пулсан, эсир журналист тивӗҫне пурнӑҫланӑ май яланах шыравра. Тен, хӑйсем те сас паракансем пур? Ун пеккисем пур? Ун пеккисем те пур. Ҫак иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурс тытӑнсан чӑннипех те фольклор хумӗ татах та ҫӗкленчӗ, вӑйланчӗ. Ҫӗнӗрен фольклор ушкӑнӗсем ҫуралма тытӑнчӗҫ. Вӗсем пирӗн пата килсе хутшӑнас тенӗ туйӑмсем ҫирӗпленчӗҫ. Килсе палӑртаҫ ӗнтӗ вӗсем. Паллах, хутшӑнасшӑн радиохумсем ҫинче малтан, кайран вара ҫак фестивальте, пирӗн пӗтӗмлетӳ фестивалӗнче вӗсем хутшӑнасшӑн. Хӑҫан пулать асӑнса хӑварӑр-ха тепӗр хут? Вот эпир ӗнтӗ кӑҫал тӑваттӑмӗш ҫул ҫак радиоконкурса йӗркеленӗ. Вӑл пулать ҫитес ҫул, 2018 ҫулта, февралӗн виҫҫӗмӗшӗнче. Унччен вара фольклор ушкӑнӗсем тӗплӗнрех, лайӑхрах хатӗрленччӗр тесе кӑна калама пултаратпӑр. Паянхи калаҫушӑн сире, Владимир Евгеньевич, питӗ пысӑк тав. Пуҫарнӑ ӗҫе тӑсса пыма вӑй-хал пултӑр. Тавтапуҫ. Сире те ӑнӑҫу. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретпӗр. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Владимир Евгеньевич Егоров пулчӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани аслӑ редакторӗ. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем ятпа йӗркеленӗ фольклор ушкӑнӗсен пултарулӑх ӑмӑртӑвне пуҫараканӗ. Чипер юлӑр.